Intay kini Idol Lawrence. Dating prediction kan ni Rudy Baldwin. Viral nga pagsasalitaan digiti Ilocano nga OFWs. Ana pa mati ka digiti bula ang propeta. Mas mamati ak iti Dios. Kung kuna kaya ta digita mo ti naganan doktrina tayo. Adamot iti Apostles' Creed tayo mga idol. Iso nga hana mamati ka dito. May salat to check. Diyos laeng. Ito man naman ti report ka dito. Update manipod kini Idol Lawrence. Nag-trending ka rin ti social media. IFM News. IFM News. IFM News. Kagiddan ti rin daklan nga uram iti Malim Kalman iti Barangay 16 Lawag City ket ditoy napansin dagiti netizens kang runaan na dagiti overseas Filipino workers ti post ni Rudy Baldwin iti August 1 a prediksyon na ti Ilocos nga dati mapasamak ana indaklan nga uram. Baysa dita ni Miss Justin Jose ti Canada ang kinunana ang mamati isuna tinipablaak ni Baldwin ket ditoy asimgar isuna iti urayla. Scroll na lang Facebook and then abidyo may tayong viral may post sa Facebook and about yung urang ita sentro tilawag. So and then one time idinabas about Rudy Baldwin post DJ Vision na and then in-stop ko sir DJ account ni DJ Rudy Baldwin and then nakita ko DJ post na about DJ Ilocos Norte something ka siya. So kasang oh my god kasang agpaypay so something ka siya So, nagbuteng lang sir kasi. Malaksid ken kuan na ket may sapay ni Mr. Brents Dawang asa na mamati iti kastoy ket maalaala na itiriknanan ang mamati iti prediksyon ni Rudy Baldwin. Ala ket mabalin nga damit digitay maibatok nga kumudno kadigita prediksyon na ni Apo Baldwin at damit lang kadatayo nga kararag nga sapay la kumakit haan nga matuloy digita nga prediksyon. Nga makikita tayo met nga kasla mapaspasamak sa iso nga awalat kas di agandad nga talaga katatayo met laeng apo. Kabayatan na nagsaludsod tayo iti may sa leader ti religious group ani Pastor Renan ti Vivit kat saan na prediksyon ti kay papananada itoy no di ka di propesya nga dapay iti Biblia. No alaan tayo tinang Bibliaan han lang exact nga word nga prediction nga men ti term na Sir Lawrence no alaan tayo ti na Bibliaan nga term. Itawag data is prophesied. No man pa the word nga prediction han nga the eksakto nga word ti no lang ti ng Bibliaan ngem do da kami nga as pastors and church leaders han nga the usar mi nga prediction no di ket it was prophesied from the beginning. Dagiti anyaman nga mapasamak to talaga dagiti lalo dagiti awagan tayo nga disasters wars and others. Masarakan iti Bibliano kadata Sir Lawrence. Ngem iti kang runaan na ket iti pamati tayo ken Apo Dios asa ana mapasamak dagitoy adedigira. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.